Asiye Hanım'ın oğlunun normal horlama protezi yaptım. Yaklaşık olarak 2-2,5 yıldan beri horlama protezi kullanıyor. Bu sefer de hani horlama protezi kullanan birisine değil de annesinin yorumunu söyleyelim. Çünkü annesi olarak çok büyük endişeleri vardı. Evet, Asiye Hanım'a soralım bakalım neler oldu, neler bitti. Evet, doktor beyle tanışana kadar çok aşırı endişeliydim. İnsanın en kıymetli varlığı evladı, geceleri uyuyamıyordu. Onun çektiği eziyeti 10 katından fazlasını ben çekiyordum. Allah'ım 100.000 kere razı olsun. Oğlumu bizi cennete kavuşturdu, tuttuğu altın olsun. Teşekkür ederim. Mükemmel bir doktor. Allah'ım ona sağlıklı uzun ömürler versin. Hep yaşasın, var olsun, sağ olsun. Sağ olun, teşekkür Allah ederiz. razı olsun. Sağ olun, sağ olun.